Prosedur melatih batuk efektif. Persiapan alat. Baik, saya akan perkenalkan alat-alat yang akan saya gunakan. Yang pertama, alat tulis. Yang kedua, sarung tangan. Yang ketiga, hand sanitizer. Yang keempat, wadah tertutup. Yang kelima, bengkok. Yang keenam, tisu. Yang ketujuh, air hangat. Yang kedelapan, handuk. Persiapan pasien. Selamat pagi, selamat siang. Oh iya. Selamat pagi, Nona. Selamat pagi, Sus. Perkenalkan, nama saya Inapuni Lima Sajula, mahasiswa praktek keperawatan dari Poltekkes Kemenkes Kupang. Saya akan melatih Nona cara batuk efektif yang baik dan benar. Permisi, Nona. Saya akan membantu Nona untuk Persiapan perawat. Nona bisa memegang di sini. Jangan. Nona bisa melakukan batuk efektif seperti yang tadi saya buat. Dan Nona, cara batuk efektif yang baik dan benar. Tarik nafas melalui hidung, tahan, dan mengeluarkan melalui mulut. Apakah Nona merasa lega? Saya merasa lega, Sus. Jika Nona membutuhkan saya, Nona bisa menghubungi saya. Oke, Suster. Semoga cepat sembuh. Makasih, Suster. Melakukan tindakan dokumentasi tindakan.